Takk fyrir Guðrún. Manni líður dálítið eins og munnlegu prófi og ég ætla að reyna að svara vel og metnaði. Ég spurði út í hópa, ég sagði það stundum í prófkjörunni í Kraganum að ég væri fulltrúi jafnaðarmanna af Arnarnesi, sem ekki beinlínis öflugasta bakland jafnaðarmanna sem hægt að finna. En ég fékk samt alveg ágætan fjölda atkvæða. En þetta auðvitað segir þá sögu sem sú að ég ekki sérstakur talsmaður neins einstaks hóps, held ég. Ég bara dökkhærður karlmaður á fertugsaldri. Ég held að það sé prýðilegt upplegg til þess að vera talsmaður almannahagsmuna. Ég ætla að vera hann og ég lít svo á að það sé líka hlutverk Samfylkingarinnar og við sem öll sammála það að við erum talsmenn almannahagsmuna og það sé full þörf á því að svoleiðis flokkur komist í ríkisstjórn, en þess að allt of lengi hefur landinu verið stjórnað af flokkum sérhagsmuna. Og þetta lítur líka að því hvert yrði fyrsta þingmálið. Ég veit að það hljómar ekki grand fyrir ungan frambjóðanda að segja að það fyrsta sem hann myndi gera væri að stofna nefnd. Ég vil líka kalla það starfshóp, en ég sé fyrir mér að þetta yrði einhvers konar Magnificent Seven. Ég sjáu fyrir mér myndina á plakatuna á myndinni The Right Stuff, menn í búningu, þetta er svona harðger hópur, en þess að verkefnið yrði rosalegt fyrir þennan starfshóp þessa nefnd sem við myndum stofna. Verkefni hennar að endurreisa almannatryggingakerfið. Þetta líka ákveðið persónulegt markmið. Mér finnst nefnilega við hæfi að taka upp þráðinn frá fyrstu skrefum afa míns í pólitík. Hann var nefnilega forsætisráðherra í stjórn hinna vinnandi stétta, sem var jafnaðar- og félagshyggjustjórn. Þar var grunnurinn lagður að almannatryggingakerfinu. Mér finnst við hæfi að við endurvekjum þá hugsun sem var lögð til grundvalla þá í almannatryggingakerfi í dag. Og þá endurvekjum við réttlætið og hefjum réttlætið aftur til vegs og virðingar í almannatryggingakerfinu, vegna þess að ég orðaði þetta bara svona. Tryggingakerfi, það gengur yfirleitt út á það að ef húsið þitt brennur, þá fær það bætt. Við búum við þannig kerfi í Íslandi í dag að við borgum skatta allt okkar líf, sem eins konar iðgjöld, svo verðum við veik og þá fyrir við á biðlista. Það fer ekki á biðlista þegar húsið hans brennur. Þannig að þetta verkefni nefndarinnar, þessar öflugu nefndar, að skilgreina réttindi borgaranna, fá réttlætið aftur inn í almannatryggingakerfið. Það verkefnið. Svo vil ég segja eitt. Ég gæti verið talsmaður eins hóps reyndar. Við höfum talað mikið um konur og börn og ég fagna því að dýstu hjartarótum, en ég myndi líka vilja tala um feður og þeirra málstað. Við erum að skapa þjóðfélag sem feður geta verið með börnum sínum og svo líka mjög mikilvægt að við tölum um réttindi feðra sem ekki hafa forræði og feðra með sameiginlegt forræði og þess háttar. Ég vildi bara koma þessu mál á dagskrá svo ég verði nú, eins og Guðrún spurði mig, talsmaður einhvers afmarkaðs hóps. All right. Takk fyrir.